Non malom Meghalaya MLA kilik nangkeleji dokdok apor ahut dode sangse kilik kapachethangji aphan chesik chedanglo. Laso along West Karbi Anglong ahin anat penta Meghalaya ahin vote kejokdunlapji aphan kachesik along APHLC ning kangsamse kachepaklang. Kevangji Thangthang niphai 27 arni Meghalaya along MLA kilik kepadoji aphan non malom dode sangse kilik kepachethang padoponlo. Bangso Meghalaya MLA kilik atomon West Karbi Anglong anta nang-umprup asonsi dolo. Halapu Meghalaya MLA kilik along kacherapdunji aphan Mujem Madan, PCR, Khatkhasila Denglir, Morap Heple arong along arnivang ta Meghalaya along kedo arat chari asong atum campaign mate kilik kepachethang amei padoponlo. Bonta ahokpet alam ke Karbi Anglong along kedo achomang Khasi Panar akhei atum ke voter list hini do. Lapu Karbi Anglong ta do, lapen Meghalaya ta do. Laso aputhak kedamtang Thangthang niphai 24 arni Dhansiri aro APHLC atum pen pherangke amei ingnipon. Pherangke amei along APHLC Dhansiri aro ameiphu Mohon Singh Tokbi pen kaningjepon ateng ke Karbi Anglong along kedo achomang Khasi Panar akhei atum ke voter list hini kedokok ke aron re. Laso along komatne angbong kachejokdun kedokok ajoksi lapuson keklang. Lasi laso along arpu kedo atum kachelangdun kenangsot puta ningjepon. Third person amonit doji. Kalite lason abang cheklang pri pusi nelitum matha damji labangke. Athe ladak aphrang give and take policy pu alam ta arjulonglo. Laso alam pen mane mane doji. Laso give and take policy alam pen laso arlo arlo pen latum third person amonit doji. Lason jek kemari amonit doji pusi nelitum matha dam. Lasi next lapu la Nagaland Assembly election ta prapjin pen dopo. Lasi lapu election along ta dak Karbi Anglong along kedo laso voters atum abangke hapu mane Nagaland along itum election abang jokdunde nangpo, vote jokdunde nangpo. Athe pima laso jokdunde pute latum avarsai nang-enji. Itum longle abangke nangparlobom, nangparlobompo. Kotbompo Karbi Anglong longle ke. Lasi ilitum cherok tok si keme. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kaningjever Karbi Anglong alongle ke inchi isi ta pi-un-e pu. Bonta non ason Karbi Anglong along kedo atum aphan hapu Meghalaya along vote kejokdunji pu along kachelangdundedet ke mo kevangji apor ahut aphan kaphere meme ang ang asonsi dokoklo. Lalo alam abangke Karbi Anglong a CEM pulo kaita pu ningjever, je Karbi Anglong alongle ke 1 inchi ta bang aphan pithekthe pu alam kaita ningjever. Sita non abangke ulta asonsi heri ronglo jo. Dual voter ID abangke, laso abangke palang nangpo, laso detain kori dun nangpo. Lason law and order atum aphan latum aphan instruction pi nangpo. Je laso double voters ID abangke, lake illegal pi nangpo, lake itum Karbi Anglong CEM labang ta duty chematha ra. Aphrang alangli keningje, laso a-promise abangke laso atengsi cheklem nangpo. Karbi Anglong alongle ke chojeng bakjir ta bang aphan pithekthe pu alam do. Lasi laso atengsi cheklemdun nangpo. Lasi Karbi Anglong along kedo achomang Khasi Panar akhei atum ke voter list hini do pusitame Karbi Anglong along kedo tangdet ke hapu Meghalaya along vote kejokdundedetji aphan pherangke amei along pen APHLC Dhansiri aro atum pen choningripon. Nelihin pen kachoningri damji alamthe abangke lapulo, non alanglitum la Meghalaya border along kedo Khasi atum, alanglitum jongsi Karbi Anglong jongsi alanglitum nangdodunlo pulo tangte, alanglitum halapu Meghalaya anat abangke alanglitum voter ID abang avedet nangpo. Alanglitum aphan choningrilo, alanglitum voter ID, alanglitum inglong aso along jongsi alanglitum dovetji binong pulo tangte alanglitum halapu Meghalaya a voter ID abangke alanglitum pavedet nangpo. News report, Karbi Anglong Live.